E aloha hou, aloha hou nō kākou. Um, kēia nō ka wehewehe ʻana i kēia mahele. Okay, so iā Pueo e noho nei, hoʻokiʻi nei ʻo ia i ka ʻai. Pehea kēnā ʻōlelo ʻana? Almost like, it's almost like hoʻokē ʻai. Oh. Okay, so hoʻokiʻi. Okay, yeah, hoʻokiʻi. Variation of hoʻokiʻi. Thin, waisted. Oh, he huaʻōlelo hou nō hoʻi kēlā. Hoʻokiʻi, or hōkiʻi nei ʻo ia i ka ʻai. Barely any eating. Ua pau ka ʻono, ua mea, ua pau kona ʻono, a ʻono ʻo ia i ke kāne, ʻeā? Ma hope o ka ʻai, ʻai liʻiliʻi ʻana, um, haupu nō ka manaʻo no ke aloha i ke kāne. A hoʻouna aku nō iā Kapoakeanui e kiʻi aku iā ia, akā, hōʻole mai nō ʻo ia ua nuhu ʻo ia, ʻaʻohe ona makemake, no laila kēnā kēia, I think kēia is Pueo, iā Kapoakeaiki, i ka muli hoʻi, e hele aku a ʻae mai nō ʻo ia. Ua hoihoi nō hoʻi kēlā, ʻoiai me kēlā nō ka hana ma ka moʻolelo a Hiʻiaka, ʻeā. Um, Ma mua o ka hele ʻana o Hiʻiaka, hoʻouna ʻia nā kaikuaʻana o Hiʻiaka i ka pōleo Pele. Hoʻouna aku nō iā Hiʻiaka, ʻaʻole ʻī, Hiʻiaka, ʻaʻole moe, a hōʻole aku nō lākou. ʻAʻohe ona makemake, ʻaʻohe o lākou makemake e hele i kiʻi i ke kāne a Pele. Akā ma ka, ma ka muli, I hoʻi ka mea ʻo Hiʻiaka i ka pōleo Pele, ʻae mai nō ʻo ia. Me kēlā kēia moʻolelo, hōʻole mai nō Kapoakeanui, ʻae mai nō ʻo Kamuli, ʻo Kapoakeaiki. Kahi mea hoihoi ʻē aʻe, kēia mau inoa, ʻokoʻa nō me ka mea i ʻōlelo ʻia ma mua, ʻeā? Maopopo nō iā kākou he ʻekolu wale nō lākou, a aia ʻo Pueo, Kapoakeanui, Kapoakeaiki, akā ma ka wehewehe ʻana o ko lākou moʻokūʻauhau, o ko ko lāua inoa, ʻo ia ʻo Kapāwakeanui, Kapāwakeaiki. Um, and even more so, you know, it's not Kapāwākea. But Kapāwākea because pili nō kēlā ʻeā, ka pawa o ke ao, ka pawa o ka pō. He mau mea ʻano like kēlā ʻano manaʻo, ʻeā? So Kapoakeanui, Kapoakeaiki. Anyway, kahi mea hoihoi, um, kuʻi nō, kuʻi nō ʻo mea Pueo i kahi lei lehua, he lei no ka makana aku. Uh, e hāʻawi aku iā mea. Iā Mokulehua. Oh, ʻo ia nō kona inoa, Mokulehua. He lei lehua nō e hāʻawi aku iā ia, e hoʻolei aku iā ia. So hele aku nō mea mea mea, hele i kai, a ʻike ʻia nō hoʻi lākou ma ke koʻa. ʻOli aku nō hoʻi kēia ma hope o kona ʻoli ʻana, noi aku nō, nonoi, he mau noi ia, nonoi aku i papa no, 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 no ia, no, nona, he papa nona, but no ia nei, noi nei, no that kanaka nearby. Well, I don't know how this works, to be honest. Noi nei. Noi kula kēia i papa noi nei or no ia nei i kanaka. Noi nei i kanaka. Um, but ʻaʻole hāʻawi ʻia mai kēia. Loaʻa ka papa, kakala, kakala aʻela ʻo ia nei ke kapa o ia nei a hemo. So, kēnā ʻōlelo ʻana. Kakala, which is going to be a write up of kala. Oh, here we'll, let's see that officially. Write up of kala, so kala 1. Loosen, free, untie, take off, undo. Ka maʻamau wehe, hemo, hemo paha ka lole. Kēia ʻano kakala or kala, kala ʻo ia nei ke kapa. Take off your, took off her kapa. A maopopo inā he kapa i koe, he. He pale maʻi paha i koe, ʻaʻole paha, a i ʻole komo, uh, pehea e ʻōlelo ai kēlā? Naked. Komo uh, kohana ʻo ia. ʻAu kohana ʻo ia ma luna o ka papa, ʻaʻole maopopo iaʻu. Makeʻe ia nō, kākala aʻela ʻo ia i ke kapa a hemo, waiho nō me kēia kupunahine, ka ʻŌhikiʻaumoana. A, a lawe ʻia nō, lawe aku nō ke aumiki me ke aukā iā nei. Lawe aku nō i ka mea i ke koʻa, kahi o lākou, o lāua e lana ana. A wēwē aku nō, aloha aku nō, honi aku nō lākou. Honi aku, honi mai, hoʻolei ka lei lehua a wēwē ʻia nō e mau nō kona aloha. Pehea, waiho nō iā ia, ʻaʻohe, ʻaʻohe ona ʻai. A hoʻokiʻi i ka ʻai. Where is it? Ua make, hoʻokiʻi i ka ʻai. Noho wale, ʻaʻohe kapa. Ua make paha, ʻaʻole paha. Me, me, me kēlā nō kona manaʻo, ʻeā, pehea, like you don't care for her anymore, she's, she's done. Make paha, ʻaʻole paha. Pane mai ʻo ia, A, aloha mau nō hoʻi wau iā, iā ia. ʻOiai wau e hana nei i kahi mea ʻē aʻe, noho, manaʻo au iā ia. So, ʻōlelo mai, Oh, yeah, mai, e ʻai i ka ʻai. Aʻohu ke kapa. Mālama i nā kānaka. Hoʻi ana wau ka lā ʻapōpō. He mea hoʻākaaka nō iaʻu. No ke aha ʻaʻole ʻo ia i hoʻi koke nō ma ia manawa ʻānō, ʻeā? Manaʻo, ʻeā, ma hope, ʻeā, aloha mau nō wau iā ia. Hoʻi aku nō, hōʻike aku nō iā ia i koʻu aloha. Haʻi aku nō, e ʻī aku ʻoe. Mane, e ʻī aku ʻoe, e ʻī aku ʻoe. ʻApōpō au, hiki, hiki aku au i laila. Anyway, ʻo ia wale nō. Pōkole kēia wēwē. A me kēlā nō ka hana i kēia moʻolelo. A ka mea nui, a kekahi mea ʻē aʻe e wēwē ai, e kala mai hoʻi i ke ʻano o ke puana ʻana, ke ka pana, ʻaʻole nō a like a like me nā moʻolelo ʻē aʻe ʻeā, so ʻano paʻakikī ka heluhelu ʻana, heluhelu ʻana. Ua ʻaʻole nō wau i maʻa loa i ke i ka pana o kēia mea kākau. But yeah, ʻo ia wale nō kaʻu wēwē. Aloha nō.